شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد أما بعد فيا عباد الله أوصيكم ونفسي وإياي بتقوى الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله تعالى في كتابه الكريم وهو أصدق القائلين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. Ma'asyiral muslimin wal muslimat, hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Pertama-tama serta yang paling utama, pada kesempatan yang sangat mubarakah ini, pada hari yang merupakan sayyidil ayyam ini, mari bersama-sama kita menghadapkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena alhamdulillah dengan izin dan kuasa-Nya lah sehingga kita semua masih diberikan kesehatan, kekuatan, sehingga masih dapat melangkahkan kaki kita dari rumah menuju ke masjid untuk melaksanakan sholat Jumat secara berjamaah. Selawat beserta taslim semoga tetap tercurahkan, tersampaikan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya dan para sahabatnya. Mudah-mudahan hal yang indah mulia itu akan senantiasa tersampaikan kepada kita sekalian selaku umatnya yang masih istiqomah di dalam menjalankan ajaran dan syariatnya hingga yaumil qiyamah. Kaum muslimin wal muslimat, hadirin sidang Jumat rahimakumullah. Cinta dan mencintai seorang kekasih Allah Subhanahu wa Ta'ala, utusan Allah Subhanahu wa Ta'ala yang merupakan khatamul anbiya wal mursalin, yaitu sayyidina wa maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukankah beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke atas permukaan bumi ini sebagai rahmat bagi seluruh alam? Dan di dalam ayat yang lain Allah Subhanahu wa Ta'ala menegaskan, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah. Sungguh terdapat dalam diri Rasulullah itu suri teladan yang baik bagi kita umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka sepatutnya kita mencintai dan meneladani daripada akhlak dan kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Berkata para sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ketika bersama-sama dengan beliau pada saat itu, Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu wa arda, ketika bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada satu tempat, ketika itu baginda Nabi tertidur di atas paha Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Tiba-tiba ada satu ekor kalajengking yang muncul dan menggigit salah satu jari-jari daripada Abu Bakar As-Siddiq. Beliau menahan sakit ketika digigit oleh kalajengking itu sehingga meneteskan air mata, dan air matanya jatuh kepada pipi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Betapa cinta daripada sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada beliau, sehingga ketika tergigit kalajengking sekalipun
Beliau Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu tetap menjaga jangan sampai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaget dari tidurnya sehingga dia menahan daripada sakit gigitan daripada kalajengking. Maka hari ini kita tidak menahan daripada gigitan kalajengking, tetapi bagaimana kita mengamalkan dan menghidupkan daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam kehidupan kita sehari-hari. Bukankah dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahya sunnati faqad ahbani wa man ahwani kana ma'iyatul jannah." Siapa yang menghidupkan sunnahku, kata Nabi, sungguh ia mencintaiku, dan siapa yang cinta kepadaku akan bersamaku dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis yang lain Rasulullah gambarkan pula, "Kullu ummati yadkhuluna al-jannah illa man aba." Semua umatku akan masuk ke dalam surga illa man aba, kecuali yang enggan. Di sini sahabat Rasulullah bertanya, "Ila wa man aba ya Rasulullah?" Siapa mereka yang enggan itu? Siapa mereka yang tidak mau masuk surga itu ya Rasulullah? Maka Rasulullah bertegas hadis ini, "Qala man ata'ani dakhala al-jannah wa man asani faqad aba." Orang-orang yang mengikuti aku, menghidupkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, artinya kehidupannya, akhlaknya mencontohi daripada kehidupan dan akhlaknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka inilah yang mau masuk surga. Dan orang yang enggan itu adalah orang yang tidak mau menghidupkan sunnah itu. Jangankan menghidupkan sunnah Rasulullah, tetapi malah mencaci maki, menghina, mengejek-ejek daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sudah tidak mau mengamalkan sunnah Nabi, kemudian dia jatuhkan dan dia hinakan orang yang menghidupkan dan mengerjakan daripada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bukankah dalam kehidupan sehari-hari 1 kali 24 jam dari bangun tidur bahkan sampai tidur lagi, kita telah diajarkan bagaimana cara berinteraksi kita, cara kita melakukan daripada kehidupan sehari-hari. Dari mulai makan diajarkan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keluar masuk toilet diajarkan tata cara dan doa-doa untuk keluar masuk toilet jemaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dalam bertransaksi pun diajarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, karena beliau ketika belum menikah dengan Siti Khadijah radhiyallahu anha, beliau seorang pedagang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi dari sisi kehidupan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau sebagai uswah hasanah, beliau sebagai suri teladan, beliau sebagai rahmatan lil alamin untuk kita ikuti di dalam kehidupan kita sehari-hari. Kaum muslimin wal muslimat sidang jamaah Jumat rahimakumullah, untuk itu mari kita ajarkan dan kita sampaikan kepada anak istri kita bagaimana untuk bisa menghidupkan daripada dan mengamalkan daripada sunnah baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, agar nantinya kita akan mendapat syafaat dan bisa bersama dengan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam surga Allah Subhanahu wa taala. Karena diharamkan daripada umat terdahulu untuk masuk surga sebelum daripada umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk surga. Sehingganya jangan sampai di yaumil qiyamah kita akan berpisah dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenali betul-betul daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai contoh teladan, sebagai rahmatan lil alamin, dan banyaklah mengirim selawat kepada beliau Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Satu hari 1 kali 24 jam berbanyaklah kita membaca Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Dibacakan dari sini
dibacakan dari daerah Gorontalo, salawat itu akan dibawa oleh malaikat ke makam daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di Madinatul Munawwarah. Maka jemaah sekalian dimuliakan oleh Allah, disampaikan kepada Rasulullah oleh malaikat bahwa penduduk Gorontalo membaca daripada salawat kepada Rasulullah sebagai bukti cinta kita kepada Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaum muslimin wal muslimat, hadirin sidang Jumat yang berbahagia, mudah-mudahan orang yang singkat ini dapat menjadi motivasi bagi kita semua untuk lebih menanamkan rasa cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sehingga nanti kita di hari kiamat di dalam surga bisa bersama dengan kekasih yang kita cintai bersama-sama, yaitu Sayyidina wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan bisa mendapatkan syafaat dari beliau. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu lakum fil Qur'anil Karim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dzikril hakim wa taqabbalallahu minna minkum tilawatahu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أرسله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي وإياي بتقوى الله. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى في كتابه الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وقال أيضا في آية أخرى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب الدعوات والحاجات. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذريتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من شقتك والنار. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر ويذكر يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم على ذكر الله أكبر. أقيموا الصلاة.